Tanya'aghi ka tatangghâna. Apa ca'na tatangghâna kakè, jâ? Mon ca'na tatangghâna bhâghus, maso' sowarghâ. Kèng mon ca'na tatangghâna jhubâ', maso' naraka. Artèna, ajunan salamet ta' salamet ka'dinto. Sè partama, tergantung lèsan-lèsanna orèng sè bâdâ sekitar kaulâ ajunan. Mangkana sènga' pabhâghus ka tatangghâ. Apa-napa? Mon tatangghâ sampè' nyaksè'è jhubâ' dâ' kaulâ ajunan, calaka ka' makè ahli ibadah. Kèng mon tatangghâ nyaksè'è bhâghus, salamet makè la ghulâ bân sampèyan bânnya' dhusa. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn padâ hadir. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Husain Jamal sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahsan Jamal jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Baisuni Siroj sè ampon aparèng èlmo ghi' bhuru jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Munib Hadiri, ajunan Kiai Baikuni, ajunan Kiai Bahruddin, ajunan Kiai Izzuddin Yusuf, tor jhughân ta' ghâlib ajunan sè molja Kiai Ahmad Said, bân sadhâjâ kiai sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, tapè dâ' ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Shahibud da'wah ghi' ka'dinto Al Ustadz Hefni, lakè' nèka. Nah? Hefni, lakè', ghi. Menit. Bân sadhâjâ jajaran keluarga, bân sadhâjâ anggota Raudhatul Muta'allimin sè hadir tanpa terkecuali. Alhamdulillah, sareng Allah èparèngè cellep. Bâri'-bâri' mon panas kan mello cè' panassa. Akhèrra mangkèn èparèsè' iyâ cè' celleppa. Samoghâ'â celleppa kaulâ ajunan è kasempadhân mangkèn sareng Allah èpapagghuna sampè' ka akhèrat. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' nyeddhinga panassa apoy naraka. Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ kalabân shalawat ka'dinto bisa adhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ollèya syafa'at. Mon ollè syafa'at, kaulâ bân sampèyan pagghun salamet. Bân insyaallah ollè syafa'at. Apa-napa sabâb? Kanjeng Nabi sè ajhânjhi bân adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kabair min ummati." Tang partolongan jâ èsadhiyâ'aghina dâ' tang ommat sè ahli alako dhusa rajâ. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan meskipun bânnya' dhusa, pabânnya' maos shalawat, jhâ' putus asa, insyaallah bhâkal ètolongè bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman tempat, bahwa hokom ka'dinto bâdâ tello', Bapak Ibu. Bâdâ hokom akal, bâdâ hokom kabiyasaan, bâdâ hokom syariat. Tello' ka'dinto ta' padâ bhungkana bân ta' padâ konco'na. Bhungkana laèn, konco'na laèn, buwâna laèn. Manabi hokom akal, ka'dinto noro' akal kaulâ ajunan, secara akal. Bâdâ hokom kabiyasaan, nèka noro' kabiyasaan sabellumma. Sè nomer tello' secara syariat. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kaulâ bân ajunan manabi èobbhâr kalabân apoy, panas napa ta' panas? Panas napa ta' panas? Kaulâ bân ajunan biyasana manabi ondhem petteng. Nèka ojhân napa ta' ojhân? Nga' mangkèn nè, kapan ojhân sanèka mon enga' lagu Awara lambâ' pas bâdâ lagu, "Yang kuharap tiada mungkin kembali, bila hujan turun tergugah hati." Teng, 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 tong, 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 teng, teng, teng. Lambâ'-lambâ' laguna sampèyan ghi' ngodâ kassa. Ghulâ ta' nyapo, jhâ' ghulâ kalahiran taon 90, kèng ngèdhing berta. Ghulâ karo jhânggu' ngetthok sè towa. Mon orèng ngodâ ghulâ nèka. Binè'-binè' ta' èbâghi, sènga', Ka', mon bulu sè è bâbâ jhâ' li-ghuli, Ka'. Bâjânggu'. Sè attas kan songot. Ghulâ kèng lebur kaya ghellâ' engko'. Wahahaha, Ka'. Arapa? Èngghi nèka kan jhânggu' rèya, Bu. È dinah jhâ' la'-ghellâ' makènèng tello' rèya. Makènèng jeddhi' jhângghârrâ rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhânggu' nèka sonnat bân èkasennengngè malaèkat, ya, pon. Ghi. Oh, nèka bânnè nèka. Oh. Aèng barokah, para' ènom bi' ghulâ. Apa nèng sèttong dâ' tongghâlla. Èngghi, terros sakalangkong, Yai. Ada hukum kebiasaan ngangghuy biyasana ra-noraè kajhâdhiyân sabellumma. Mon ondhem biyasana ojhân. Mon èobbhâr biyasana nèka kèng biyasa, kèng biyasa. Karena ondhem nèka bisa saja ta' ojhân, èobbhâr nèka bisa saja ta' panas. Nolè ghulâ bân sampèyan abhuktèyaghi, jhâ' mon ondhem nèka ta' ojhân, toro' kadhâng ojhân ta' ondhem ghâllu. Èngghi napa èngghi? Èobbhâr nèka biyasana panas, tapè Nabi Allah Ibrahim èobbhâr nèka cellep. "Ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim." Apoy, apoy, cellep, cellep kakè. Nabi Ibrahim pasalamet. Alhamdulillah, Nabi Allah Ibrahim ka'dinto èobbhâr bân apoy sè rajâna padâ bân ghunong, ghumighil. Mangkana, "Ya naru kuni barda" ka'dinto ca'èpon ulama mal-amalan ma' lè ta' panas. Ajunan mon kapèpèt, coba oddhiyaghi, "Ya naru kuni barda, ya naru kuni barda." Baca 333, cop-cop pola-pola, marè cop-cop pas obbhâr 5 mennit. Potton, Ka'. Potton. Mè' potton jhâ' la marè "Ya naru kuni", lo' yakin. Ta' yakin. Ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka ta' yakin. Rèng lambâ' nèka yakin. Mangkana mon lambâ' sampè' bâdâ carèta bâdâ orèng sakè', kèyaè sakè' nèka. Akhèrra makon santrèna onto' mènta tambhâ dâ' sèttong orèng. Polana sèng malemma, tako' sè santrè nèka. Akhèrra dâpa' ka adâ'na romana, pas ngella'aghi aèng bellu, dan. Èdhâ'ârraghi bâgi ka ghuruna nèka. Yakin sè ngènom, sè adhâ'âr yakin jhâ' ka'dinto aèng tambhâ kalabân idinna Allah. Abu, ghu ta' pas bârâs. Bârâs. Padahal aèngnga bânnè aèng dâri dhukon, bânnè. Aèng bellu, ran. Kèng polana sè ngènom yakin, kayakinanna ka bi' Allah ètoro'aghi, akhèrra bârâs. Bâdâ rèng mondhuk dâpa' ka pasantrèn, nemmo bâcaan è pondhughâ, nemmo kertas asebbit sanèka. Èbâca bi' santrè anyar nèka, pas bâdâ bâcaan, "Babul akèkèt." Oh, sè mata akèkèt jâ èko. Èkolpet-èkolpet pas èsabâ' ka koccana. Bâna tokar mennang ngetto'. Mè' bisa mennang, andi' cè' mata akèkèt, yâ. Nantang ka tatangghâ sakanca'an ngetto'. Mayu mon bân ko' akèkèt mayu. Abbhu, bâna kèkèt, lo' toman kala. Sampè' kancana gheddhon, jâ' nè'-kènè' mè' bisa mennang ngetto'. Andi' cè' mata akèkèt. Èbâ' è koccana, babul akèkèt. Saamponna dhâddhi santrè laju, pas ngajhi sè andi' jimat nèka, pas dâpa' ka bâcaan kètab sè bâdâ è koccana nèka. Pas èbâca bi' kèyaèna, babul aqiqah, bâbbhâ aqiqah, akèka. Dhânnè bânnè bab akèkèt nèka, babul aqiqah. Pembahasan tentang akèka, cè' orèng dongkèsan. Bânnè jimat akèkèt rèya. La, anapa marè nèka ghu ta' bâna kèkèt kala tho', Ka'? Dhâddhi yakin nèka luar biasa. Makana, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Mon ta' yakin, ta' bisa. Makana kayakinan rèng Madhurâ nèka tomèbâ kabbhi. Kor yakin, tekka hajhât. Makana mon jhubâ', jhâ' ghâbây kayakinan. Ambu sè ngapo? Huh, rèng matè la. Ambu nèka, uwek rèng matè nèka ambu. Mon ondhem, ojhân, bâdâ hubunganna lakar ojhân nèka dâri ondhem. Kèng mon namanya wek-uwek bâdâ rèng matè, apa hubunganna wek-uwek bân rèng matè, nya? Pola malaèkat maot noro' wek-uwek jiyâ mon nyabut orèng. Pokokna jhâ' ampo andi' kayakinan jhubâ', karna kajhubâ'ân sakalè mon èyakini bi' Allah bhâkal ètomèbâ, bhâkal èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpasalametta kabbhi. Amin. Ini hukum kebiasaan. Dhâddhi biyasana mon ondhem kèng ojhâna, mon biyasana mon apoy panas, biyasana aèng becca, nèka hukum kebiasaan. Meskipun aèng nèka bisa ta' mabecca, malaèkat ta' becca teppa'na aèng nèka, malaèkat ta' panas teppa'na apoy nèka. Dhâddhi, nèka coma kebiasaan manossa. Bâdâ hukum akal. Secara akal, bensin ka'dinto kabhutowanna sapèda. Mon bâdâ sapèda tadâ' bensinna, bâ' ajhâlâna? Ta' ajhâlân, ta' bisa. Mon bisa ajhâlân, ètonton. Tapè kan lesso orèng ghânèka. Èsothok. Sè nomer tello' bâdâ hukum syariat, hukum Islam. Tello' ka'dinto ta' padâ. Mon hukum kebiasaan, toro'aghi ka kebiasaan. Mon hukum akal, pèkkèr bân akal. Mon hukum syariat, pabâli ka syariat. Mon hukum akal, ta' osa nègguwaghi kètab. Bâdâ rèng ngoca', "Kè, sapèda motor jâ, Kè. Mon èberri'in solar, ta' èberri'i bensin sapèda motor, bâ' ajhâlâna." Oh, ènte' ghi' tèggu neng Sulam Safina. Ta' osa. Nèka hukum akal, ta' osa tègguwaghi neng kètab. Sabhâligghâ, mon urusan syariat, jhâ' sabâ' ka akal. Karna mangkèn nèka bânnya' orèng-orèng nèka syariat, hukum Allah, èpèkkèr kalabân akal. Dâ' remma yâ, masa' è alam kobhur koca'na rèng matè jiyâ bâdâ ghâdhâna, ghâdhâna padâ bân ghunong, orèng sakampong mèkol bisa ta' mabâ. Nèka mon èpèkkèr bân akal bi' sampèyan, berarti hukum syariat èpabâliyâ dâ' ka akal. Nèka ta' kèra sambung, makè sampè' kèyamat korang 3 arè ta' kèra èpangghi jâwâbânna. Mon terro onènga mas'ala syariat kaulâ ajunan, jhâ' tèggu kalabân akal, jhâ' tèggu kalabân kabiyasaan. È alam kobhur sè nè'-kènè', mon bâdâ ghâdhâ padâ bân ghunong, mon ngangghuy èlmo kabiyasaan, ta' biyasa, kan? Mon èokor bân akal, ta' maso' akal. Kèng mon èokor bân syariat kaulâ ajunan, maka syariat ka'dinto ta' kodhu maso' bân akal, karna meskipun bâdâ dhâbu, "Ad-dinu aqlun fala dina liman la aqla lahu." Mon ta' andi' akal, ta' andi' aghâma, ta' sadhâjâ aghâma ka'dinto èokor kalabân akal. Meskipun sè andi' aghâma kodhu andi'. Dhâddhi hokom Islam ka'dinto ta' kodhu maso' akal. Bâdâ terkadang sè ta' maso' akal. Orang perempuan ketika bercerai dengan laki-laki, mon bâdâ rèng binè' atellak bân lakèna, bâdâ iddah napa bhunten? Iddah nèka rèng binè' ta' ollè alakè. Otabâ nonggu bara'atur rahmi, nonggu kosongnga tabu', ma'lè èpangghi jhâ' ta' ngandung, abiddhâ salasatu quru', tello soccèyan. Mè' kodhu pabhersè tabu', mè' kodhu jhâ' alakè. Ma'lè èpangghi jhâ' bahwa bân salakè sè adâ'ân ta' andi' ana', nèka sè partama. Sè nomer duwâ', lakè sè adâ'ân jhâ' abâliyâ ka binè nèka ta' osa akad mon ghi' masa iddah. Cokop, engko' abâliyâ, Lè'. Sè binè' endâ' napa ta' endâ', pagghun dhâddhi binèna. Karna ruju' bân tellak nèka bânnè dhing rèng binè', tapè dhing rèng lakè'. Apa-napa tellak bân ruju' mè' èbâghi ka rèng lakè', polana rèng binè' maka adâ' parasaan. Mon rèng lakè' maka adâ' akal. Mon pas tellak èbâghi ka rèng binè', salagghu tellak pa' kalè sampèyan. Mon ta' sakejjhâ' bân tokar tellak. Malem-malem kalèro polè, tellak. Mon rèng lakè' ghi' èpèkkèr, ghi' napa ènggi? Ghi' ètahan dâdâ, ro, makè è dâdâ ta' buwâ', makè ka tabu' sèksèk, è bâbâna tabu' kèdhi' ta' ko'. Dhâddhi rèng binè' ètellak ka'dinto tojjhuna untuk mastèyaghi ta' andi' ana'. Sè nomer duwâ', mè' bâdâ iddah. Salaèn mastèyaghi andi' ana' napa bhunten, bâkto kasempatan sè lakè' jhâ' abâliyâ polè ka'dinto ta' osa akad, ta' osa bi aqdin jadid, langsung ngoca' abâli, langsung abâli. Pertanyaanna, ketika bâdâ orèng binè' lakèna dâpa' omor, rèng binè' nèka justru eddana arba'at asyhuri wa asyra, 4 bulân 10 arè. Bisa saja abiddhân dâri salasatu quru', jhung abiddhân polè. Bâh, mè' kodhu edda mon rèng binè' matè lakèna nèka. Arapa makè andi' ana' jhâ' lakèna la matè? Mertung. Nomer duwâ', mè' kodhu edda. Tako' abâliyâ polè. È dimma bâdâ apa binè orèng? Bângkè mon dâri rèng matè pas jâgâ polè kan ta' kèra orèng, Ka'. Kan pastè mon jâgâ nèka. Ènggi napa ènggi? Mè' kodhu bâdâ idda ketika sè lakè' matè. Lha, nèka ca'èpon ulama ta'abbudi. Napa ta'abbudi nèka? Hokom sè alasanna ka'dinto sareng akal ta' ècapo', tapè kaulâ bân ajunan ta' osa abahas alasan. Kaulâ bân ajunan alaksana'aghi. Kèng karna nyembhâ ka Allah, èpakon Allah ghi' la èkalako. Alasanna ta' penting alasan, Allah sè onèng. Paham ghi? Dhâddhi hokom nèka bâdâ sè bâdâ maso' akal, bâdâ sè ta' maso' akal. Apasa ngakan bhâtal, wajar. Apasa nèka lakar nyegghâ ngakan. Sè ta' maso' akal, audhu akento' bhâtal, padahal udhu bânnè nyegghâ kento'. Bâdâ kan ghi? Pasa nè, napa sè nyamaè pasa? Nyegghâ ngakan. Al-imsak anil muftirat, ay anil akli wa syurb min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Nyegghâ ngakan bân ngènom dâri ombâr fajjhâr sampè' compeddhâ arè. Nèka pasa. Dhâddhi pasa lakar nyegghâ ngakan. Mon apasa ngakan, bhâtal. Jhâng pasa lakar nyegghâ ngakan. Audhu mè' bisa bhâtal kapan kento', jhâ' dengan audhu bânnè nyegghâ kento'. Sè nyamaè wudhu nèka masoè mowa, masoè tanang, ngosap cèthak, masoè soko, niyat khusus. Nèka wudhu. Akento' bhâtal. Kapan akento' audhu polè. Sè akento' è budi, sè èbâcco è adâ' polè. Bâ kan ta' maso' akal polè nèka. Kodhuna kan mon sè kento' è budi kan sè èbâcco è budi rowa. Lha nèka ca'èpon ulama nèka dogmatif, ta'abbudi, ta' osa bahas alasanna. Palè èpakon sareng Allah ampon kalako, kaulâ ajunan ta' penting ka'dinto. Pastè bâdâ rahasia kalabân kasokanna Allah Subhanahu. Padâna manossa nèka. Bi' Allah èberri' soghi, èberri' mèskèn. Kaulâ bân ajunan mèkkèr, mè' bâdâ soghi, mè' bâdâ mèskèn, mè' ta' la papadâ kabbhi. Allah sè onèng, Ka'. Bân polè manossa nèka, pandanganna syariat, menurut Allah kaulâ bân ajunan ta' penting soghi mèskèn. Ngghi napa ngghi? Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, firman Tuhan. Ta' parcajâ sampèyan. Tèjhâ ghulâ bâ ta' parcajâ. Tersirat di dalam kitab Al-Qur'an, miskin dan kaya itu sama. Teng, teng, tong, tong, teng, tung, tang, ting, tung. Arè dhâddhi orkes marèna. Mampukah si miskin menjalani penderitaan? Berimankah dia di dalam kesusahan? Mampukah si kaya mengendalikan hawa nafsunya? Berimankah dia di dalam kelebihan? Teng, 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 yang miskin jangan. Arè orkes rèya. Ngakopa'. Pon, kalau hukum akal pabâli ka a. Manabi hukum kebiasaan pabâli ka kebiasa. Manabi hukum syariat pabâli ka syariat. Abahas akhèrat, abahas kobhurân. Jhâ' pèkkèr bân akal, akal ta' onèng ka akhèrat. Jhâ' pèkkèr bân kebiasaan, karna adâ' akhèrat è alam dhunnya, dhâddhi lo' biyasa è alam dhunnya bâdâ akhèrat, mangkana kebiasaanna tadâ'. Kalau bahas kobhurân, torè tèngghu syariat, kadhi napa sè èdhâbuwâghi Ghustè Kanjeng Nabi, kadhi napa sè èdhâbuwâghi Allah è dâlem. Lah, ternyata orang yang sudah meninggal dunia itu dalam syariat bâdâ dua perkara anggota Raudhatul Muta'allimin, dua ka'dinto adhâddhiyâghi orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto senneng. Dhâddhi almarhum sè ampon sèdhâ mangkèn nèka ghi, almarhumah, almarhum Bapak Muhammad Sodik sareng almarhumah Sahidah. Nèka enten nèka ghi' tangè nèka. Enjâ', macem bi' sampèyan pahèling-jhelling pon lao' tangè. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. Ajunan sadhâjâ mandhâr ghi' padâ sehat lanjhâng omor. Amin. Ada dua perkara anggota Raudhah, dua ka'dinto masenneng, dua ka'dinto masalamet, dua ka'dinto mabhâjhrâ dâ' orèng sè ampon sèdhâ. Bi' dhân ghulâ èpadâpa'a, mandhâr padâ bisa ngamallaghi. Amin. Ponapa sè partama? Dzikrul hasanat. Nyebbhut kabhâghusân-kabhâghusânna orèng sè ampon adhingghâl omor. Mon bâdâ orèng adhingghâl omor è Nongkèsan, mon bâdâ orèng adhingghâl omor è Blu'uran, mon bâdâ orèng adhingghâl omor è Rampènang, sènga' jhâ' sampè' rasanè jhubâ' èngghi odhi'na è dhunnya. Talambâ, mon bâdâ orèng talambâ adhingghâl omor, sènga' jhâ' sampè' rasanè kajhubâ'ânna, tapè sebbhut kabhâghusânna. Jelas? Mangkana lambâ' bi' orèng po-seppo nèka èpaènga' mon bâdâ orèng matè, bhâi rassana jhubâ'. Kan ngoca', "La arapa jhâ' kandhâ, jhâ' kandhâ." Adâ' orèng matè, la. Kan sanèka ghi. Lakar sareng syariat ta' èkèngèngaghi. Bân Kanjeng Nabi adhâbu, "Udzkuru mahasina mautakum." Sènga' mon bâdâ orèng matè, sebbhut kabhâghusânna, kabhâghusânna. Apa-napa sebab? Ketika sè sèdhâ èsebbhut kabhâghusânna, maka sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès bhâghus è ajunanèpon Allah Subhanahu. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto setiap setahun sekalian, Bapak Ibu hadirin, ka'dinto nyambelli embi'. Sè embi' ka'dinto bi' Kanjeng Nabi dhâggingnga ècèrcèr èdu'um dâ' ka tatangghâ, sambi Kanjeng Nabi acarèta kabhâghusânna, kabhâghusânna Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Sambi ècarèta'aghi, sambi èkabâlâ, sambi èatorraghi kabhâghusânna. Embi'na èbâghi sebagai sodakona Siti Khadijah, kabhâghusânna ècarèta'aghi nèka bi' Kanjeng Nabi. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, sènga' makè bâdâ kalakowan jhubâ'ân, tèghâl jhubâ'ân jhâ' sa'-kassa', kabhâghusânna mon bâdâ sebbhut. Masa' odi' aon-taon pas adâ' kabhâghusânna sakalè? Kan ta' mungkin mon rèng Madhurâ, èngghi napa èngghi? Èngghi, ta' mungkin. Anu ro kana' iyâ ghutè sè matè ro kèr-pèkkèr bhâghus ongghu. Bân bâdâ pangajiân jhâ' entar neng dâ'-adâ'. Iyâ, makè dâ'-adâ' molè neng berkat ghân tello' jhu. Ella jhâ' ghi' terrossaghi. La kabâlâ entar ka pangajiân, dâ' iyâ marèna ta' osa ghi' bahas. Iyâ, mangkana paèro jhâ' jhubâ' sakalè, jhâ' la orèng odi', Ka'. Èngghi napa èngghi? Dimma bâdâ orèng ta' dhusa, èngghi napa èngghi? Adâ' orèng sè bhendher kabbhi nèka tadâ'. Mon terro bhendher kabbhi, mon ta' dhusa sakalè, jhâ' dhâddhi orèng, dhâddhi kondur bhâi. Mon dhâddhi kondur ta' kèra dhusa, kopèngnga tadâ', èlongnga tadâ', mon ghulâ bân sampèyan, ebbu kopèng ngèdingngaghi, kopèng ta' ngèding, colo' ngoca', colo' ta' ngoca', tèngal nèngalè, tèngal ta' nèngalè, tanang nolès ka HP dâ' iyâ. È dimma ro jhâ' dhusa, dhâddhi kondur jâ. Mon dhâddhi kondur ta' kèra dhusa, kèng mon ghi' nyama'a manossa lo' bisa. Ta' bisa. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' osa bahas dhusana orèng. Mon bâdâ kabhâghusânna ketika sèdhâ, sebbhut kabhâghusânna. Kanjeng Nabi sè makon, "Udzkuru mahasina mautakum." Sebbhut kabhâghusân-kabhâghusân orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Bapak Ibu hadirin, sèttong bâkto bâdâ sahabat atanya, marèksanè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân parmènta'an awasiat. "Ya Rasulullah, awasiatta ajunan dâ' kaulâ kalabân parkara sè parkara ka'dinto bisa amaso'aghi ghulâ maso' sowarghâ. Ghulâ bâlâi parkara sè bisa mamaso' sowarghâ, ya Rasulullah." Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Kun muhsinan." Mon terro maso' sowarghâ sèttong kalako. Muhsinan. Kun muhsinan. Dhâddhi orèng bhâghus kakè. Nèka masjid kanto napa masjid orèng laèn nèka? Nèka kanto masjid ka' kemma? Enten, ta' adâ' ghi' masjid kanto. Kun muhsinan. Kun. Bâdâ'â sampèyan muhsinan panèka orèng bhâghus. Pabhâghus kakè. Pan bhâghus maso' sowarghâ, ya Rasulullah. Qala na'am. Mon bhâghus maso' sowarghâ. Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah? Ghulâ mè' èpangghi jhâ' ghulâ la bhâghus. Kadhi napa carana ghulâ onèng jhâ' ghulâ ampon bhâghus? Sal jiranak. Tanya'aghi ka tatangghâna. Apa ca'na tatangghâna kakè, jâ? Mon ca'na tatangghâna bhâghus, maso' sowarghâ. Kèng mon ca'na tatangghâna jhubâ', maso' naraka. Artèna, ajunan salamet ta' salamet ka'dinto. Sè partama, tergantung lèsan-lèsanna orèng sè bâdâ sekitar kaulâ ajunan. Mangkana sènga' pabhâghus ka tatangghâ. Apa-napa? Mon tatangghâ sampè' nyaksè'è jhubâ' dâ' kaulâ ajunan, calaka, Ka', makè ahli ibadah. Kèng mon tatangghâ nyaksè'è bhâghus, salamet makè la ghulâ bân sampèyan bânnya' dhusa. Allahumma. Dâlem sè laèn Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma ra'al muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun." Mon la orèng laèn nyaksè'è bhâghus, mon la orèng laèn nyaksè'è bhendher, mon la orèng laèn nyaksè'è saè, fahuwa indallahi hasanun, maka makè bi' Allah padâ ètolès bhâghus. Amin. Insyaallah, ajunan nèka bi' tatangghâna kan berangkat bân arèng amobilan. Insyaallah ghubâlâ, enjâ' embu' ro ghi' odi'na, yâ, bânnya' ongghu. Apana, Lè'? Yâ, abi' ngongkos bân arè sè majâr. Bâ, bânnè bahas abi' bânnya' ngongkos. Bânnya' ongghu ghânjhârânna entar bân arè dâ' ka Raudhatul Muta'allimin. Allahumma. Ghâjâ' ojhân ta' to ojhân, panas ta' to panas, bân arè berangkat, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' andi' lako. Ghi' nangghing majâr ongkossa mobil. Mè' entar ka kanto panjhennengngan. Kèng polana atèna bhâghus, tatangghâ dhâddhi saksè, sakanca'an dhâddhi saksè. Ajunan ketika sèdhâ ta' burung polè, pastè salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mon la manossa nyaksè'è bhâghus, bhâghus menurut Allah. Mangkana ètalambhu mon bâdâ rèng matè, mayyit ghi' ta' berangkat, èsabâ' è dâng langghâr bâdâ sè neggu' mik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bhâdhân kaulâ mewakili sahibul musibah. Sè partama, nyo'onnaghina sapora almarhum. Tako' almarhum bâdâ kalèro, bâdâ sala, dân kaulâ nyo'onnaghina sapora. Sè nomer duwâ', tako' almarhum andi' otang, maka otangnga ètangghungngaghina dâ' kalowarghâna samangkèn. Maka ajunan sè aromasa èotangi bi' almarhum, èyatorè nagi dâ' ka kalowarghâna, karna almarhum ka'dinto mangkèn otangnga ètangghung bi' kalowarghâna. Sanèka, Ka', tangghungngaghi mon bâdâ rèng matè nè. Karna mon ta' ètangghung otangnga nèka amalla ta' kèra ètarèma makè la bânnya'. Dhâddhi mon bâdâ orèng matè, dhuli tangghung. Sapa sè nangghung otangnga? Sèngko' sè nangghung, sanèka, Ka'. Mayyit èkobhurraghi, dâteng kabbhi. Andi' 3 juta, Lè'. Andi' 4 juta. Andi' 10 juta. Andi' 5 juta. Jâwâb bi' sampèyan. Ènte' nang-tennang, Ka'. Mon masalah nangghung otangnga, engko' sè nangghung. Kèng sè èbâjârâghina apa? Ya, mon ta' ètangghung nèka, ta' salamet, Ka'. Karna ghi' tangghung. Dhâddhi otangnga tangghungngaghi dhimèn. Salastarèna ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, pas adhâbu kan biyasana. Sè nomer tello' bhâdhân kaulâ nyo'on saksèyaghi dâ' sadhâjâ sè hadir. Almarhum ka'dinto mangkèn berangkat dâ' ka peristirahatan terakhir. Saksèyaghi èngghi almarhum ka'dinto orèng Islam. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kan sanèka ghi. Sè nomer duwâ', saksèyaghi èngghi almarhum ka'dinto iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Sè nomer tello', saksèyaghi èngghi almarhum ka'dinto orèng saè. Èngghi, mon la ngoca' èngghi kabbhi ghibâ mayyit nèka, ta' burung polè bhâkal salamet. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon tatangghâ la ngoca' saè, mon tatangghâ la ngoca' bhâghus, mon tatangghâ la ngoca' Islam, mon tatangghâ la ngoca' iman, ta' burung polè ka'dinto ètolès Islam, ètolès iman, ètolès bhâghus sareng ajunan Allah, bân ta' burung polè bhâkal salamet è akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sènga' torè kabellasi tarètan tatangghâ sè ampon sèdhâ. Sebbhut kabhâghusânna, jhâ' sa'-kassa' mon bâdâ kajhubâ'ânna, ta' osa la-kabâlâ. Siap kèra-kèra? Pon, nèka sè partama. Dhâddhi, nèka bânnè du'a, Ka'. Nèka bânnè ngèrèm ghânjhârân. Kèng èsebbhut kabhâghusânna, ampon masalamet. Sè nomer duwâ', sè masalamet ka orèng sèdhâ ka'dinto, adu'aaghi bân ngèrèm ghânjhârân akadhi mangkèn nèka. Nèka masalamet kèya ka sè sèdhâ. Dhâddhi mangkèn almarhum Bapak Sodik sareng almarhumah Ibu Sahidah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet, èpabhâjhrâ, èpaontong è alam barzah ghârâ-ghârâ mangkèn èkèrèmè ghânjhârân nya'-bânnya' sareng ajunan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka kalabân èhaulè kadhi mangkèn ka'dinto, almarhumin almarhumat sè ampon sèdhâ, tor jhughân bângaseppona kaulâ ajunan ka'dinto sareng Allah èangkès ompama dâlem kabâdâ'ân èsèksa. Mon bâdâ è dâlem nè'mat, ètambâi nè'matta. Samoghâ kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ mandhâr bi' tatangghâ èsaksè'ana bhâghus. Amin. Kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ mandhâr èhaolna padâ bân mangkèn. Amin. Kèng mon duwâ' nèka la èkalako, Ka', ta' burung kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Makèla bidzunubin kal jibal wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Syariat sè ajhellassaghi, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Makè matè dhusana bânnya', kèng mon èdu'aaghi padâ bân mangkèn, ancor dhusana, ghemmet dhusana, èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, sè duwâ' nèka nga'-kènga'è, sènga' mon bâdâ orèng sèdhâ, jhâ' karasan jhubâ', ta' kèngèng. Karna makè nèka bhâghus, mon èrasanè jhubâ', berrâ', ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân calaka dâ' orèng sè ampon sèdhâ. Sè nomer duwâ', mon bâdâ orèng sèdhâ, kèrèmè Fatihah, kèrèmè ghânjhârân, meskipun ka ajunan apa ghânjhârân, jâ? Yâ ta' onèng kaulâ bân sampèyan. Ta' kodhu onèng, ta' osa pèkkèr bân akal, ta' osa sabâ' kabiyasa'an. Syariat ngajhâri saka'dinto. Kanjeng Nabi adu'aaghi Maqbarah Baqi. Kanjeng Nabi ngahaulè Siti Khadijah. Dhâddhi, mon masalah syariat, ta' osa tanya'aghi akalla, ta' osa tanya'aghi sacara kabiyasa'an. Mon Kanjeng Nabi adhâbu, mon Kanjeng Nabi ngalaksana'aghi, kalako, Ka', ka'dinto ta' kèra lopot, karna sadhâjâ sè èkalako bi' Kanjeng Nabi ka'dinto wahyu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk molang dâ' kaulâ ajunan. Mangkana, mon ghi' dhâddhi orèng Madhurâ, dhân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, mon ghi' anyama orèng Madhurâ, insyaallah salamet kabbhi. Amin. Sè ètahlili pèttong arè pèttong malem, bâdâ 40 arèna, bâdâ 100 arèna, bâdâ nyèbuna, 2000, 3000, 4000, 5000, ta' kèra orèng Madhurâ. Mon è laèn Madhurâ, è kamma bâdâ, èngghi napa èngghi? Mon kèng ghi' èdu'aaghi kadhi ajunan mangkèn rabu ten-ghânten ka'dinto, sè sèdhâ insyaallah bhâkal èpasalamet. Allahumma. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton, mon bâdâ para kèyaè, para ghuru dâri Karang Durin, ahol bân taon, sampè' biaya polowan juta, sapè abi' bânnya'. Coba bâgiyân ru-ghuru. Bâgiyân ru-ghuru sè langghâ nèka bângaseppona mon èyaholè. Kèyaè, ghâjâ' bânnya' biaya. Ajunan mèkkèr, mè' ta' èman kèyaè. Bânnè urusan dhunnya sè èpèkkèr, Ka', urusan salamet sè bâdâ è alam barzah. Ka'dinto èkabhuto bân arè sèyang, arè sèyang malem. Mangkana jhâ' heran. Kè Asrori Kedingding, juta'an sè ngaholè, Ka'. Kè Arsad Banjarmasin, Guru Ijai Banjarmasin, juta'an sè hadir. Bân taon èbâdâ'aghi. Apa-napa? Urusan salamet bân ta' salamet. Kaulâ bân sampèyan è dhunnya sè èpèkkèr karo pèssè, è akhèrat ta' paraddhu pèssèna. Salamet bân ta' salamet sè èarep. Kèng mon la èyaholè, ta' burung polè bhâkal salamet. Mon la kèyaè mè' ghi' èyaholè, nè'matta bi' Allah sajân ètamba. Amin. Mandhâr padâ salamet kabbhi, amin. Mandhâr padâ abhâjhrâ kabbhi, amin. Bân mandhâr bi' Allah èpasalamet dhunnya akhèrat kabbhi, amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto kèrana sè bisa èsampayaghi. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, sapora'aghi. Mandhâr lanjhângnga omor. Bân mandhâr husnul khotimah kabbhi. Akadhi ghellâ' sè ècarèta'aghi bi' Kè Baisuni Siroj. Samoga kalimat terakhir, la ilaha illallah, sè èghibâ. Mola kalimat la ilaha illallah ka'dinto ulama adhâbu, sadhâjâ dhusa ka'dinto acap-capan, ghâgghâr, hatta minal kabair, maghi dhusa rajâ ghemmet mon kalimat terakhir la ilaha illallah. Pas bâdâ sè ngoca', "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' ghâllu pan matè maca la ilaha illallah èko." Ta' bisa, Ka'. Matan nas ala ma as. Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. Raudhatul Muta'allimin, rè-saarèna adzikkir, dan kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan bhâkal ngèbâ dzikkir ketika sèdhâ ngadhep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح الأولياء وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة الروح بابا صادق وإلى روح إبو شهيدة وأصولهما وفروعهما وأهل سلسلتهما وإلى جميع من انتسب إليهما عند القبور يا الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء يا الله. واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا يا الله فكاكا لهم من النيران ونجاة لهم من النيران يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. وببركات جلسة روضة المتعلمين اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.